Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Christian. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ada trabaho ket ti asawak busy met iti negosyo mi. Ket nangalak iti katulong ken driver tapno malag-anan kami. Jak impagarop apagbabawyak to dayta a desisyon ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Christian dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naimbag ta simangpet kan, Daddy. Ni Mami ngay. Saan ka di pa simangpet, anak ko? Saan pa'y mo't? Ang mga no at dalaeng napatinga si kaswan na shop. Kas tama da ka na yung tisong batyo kanya. Sa nabale, tadamot ti driver tayo amang sokon kan kuan ha. No apay ngamin nga itulok yo amarabyan ni Mami. Saan kumakas ta ti bagam anak ko? Negosyo tas asikaswan ni Mami. Kat sapel ako matamaawatam na ita. At damatin kwartayo. Kurang ka di pa'y? Sana kasta, anak ko. Nasken nga asikaswan ni Mamim ti negosyo tayo. Tapno da pangalaan tayo iti kwarta. Nga usarin nyo iti panagadalyo. At umutin kwartayo? Ngamsaan kayo pa'y lang nga sumardeng agtrabaho? No sumardeng kami, maibos tornong tayo, anak ko. O, sa dino ngay man, ti pangalaan tayo no maibos. Kaya't yo ka di, ti agrigat? Saan, Daddy? O, no kasta nga, Rod, maawatam ko ma, no apay akanayon ti overtime ni Mamim. O, Han, kumusta nga ti sales iji shop? Nangatulad ta ngam panagkunak, naskan amangala tayo iti may sapay a cashier. Iti kasta, makapag-day off akmat. Ano sam kumapay tanarigat met no awan kay shop. Asino nga iti mangisuro kadag iti trabahador tayo? Saan ko mat nga imbaga asaan ako nagtrabaho? Ti kunak, adda ko mamat day off ko uray 2 days in a week. Sige nga, Rod. Tagbirog ta pa iti may sa cashier. Agyaman nak. Awanan yaman na. Ay, wan gayam. Jay driver tayo. Pinagbalin ko niya all around. Ninayunak mo ti sildo na. Anya? Oh, apay akas lang naklaat ka. Saan mo't? Nasaya at matlaang no kasta. Tapno adapay sa bali nga aramidan na. Tasaan mo't nga inoras kat agda-drive. Isumat lang ti konakken ko na, Han. Naimbag ngagsapayo, sir, ma'am. Kastamat ka da kayo, manang. Insaganam ka din ti pagkapyan mi. Ay, uwan, ma'am. Itaypay. Nasayaat. Sige nga, Rod, ma'am. Sir, taado pa'y tilalabaak. Ay katagkapi tayo pa Saanan, sir? Sa anak pa'y matamabisin. Sigurado ka? Uwan, sir. Amangan mat numabain ka lang. Saan mat, sir? Aglabaak pa'y nga umuna. Agkapi akto inton madamdama, sir. Sige, sir, ma'am. Apay namin ay apilitom no di nakayat. Sika talaga. Awan mo't dagas jimbaga ka. Naimbag ngagsapayo, sir, ma'am. Kastamat ken ka, Landon. Lumugan kayo nga roden, sir. Taitulod kayo di ofisyo. Ma'am, siya kung ti mga wait iti bagyo. Saanan? Kabaalak mo't? Han, saan kumamata kasta? Amang ano ada mapukaw no iso ti mga wit iti bag ko. Di mo kumamot pagpanunutan iti dagas ni Landon Mamati ak anasayat at tao ni Landon. O, saan ka di, Landon? Ay, uwan, sir. Dakal ti respeto kada kayo. Kadyak maaramid ti pampanunutan nyo, ma'am. Sa anak nga agtatakaw. O, nangag mo, Han? Alang Ruden, agrobot na yun. Tama no maladawak. Kat siyak ti nakaigam iti susi ti shop. Siyak pa ito mo na nga itulod mo Landon. Sana bale, 8:00 pa'y mat nga aglukat ti office ni sir mo.
Oh, apay nga ka lang, Gary. Imbagak matenkan ka. Masapa ka nga umay dito yung office. Pasensya kayon, sir. Masakit nga minti aginak. Kat nasken nga agluto ak pa iti kananda. Sakbay apo manawak. Kasta ka di. Kat, impacheck amo ka di dan? Saan pa'y nga rod, sir? Ay, sana mabalin ha. 1, 2, 3, 4, 5. 25,000. Agawid ka pa'y laeng, tas ikaswam ti aginam. Agsublikan to laeng hindi ti trabaho. No, nasayatan di ka sa sada. Saanin, sir? Nakagatangak matan iti agas da. Sigurado ka ka di? Wen, sir? Mala. Halayam nga rodan dati 5,000 pesos. Usarin nyo. Ay, saanin, sir? Nakababain mat kada kayo? Halayam mon. Anya ko mga iti pagbainam. Kat manon atawan asikat ikad kaduak diti basit ng office ko. Agyaman ak nga rod no kasta, sir. Dakkel atulong da ito intedyo akwarta. Awanan yaman na, Gary. Ay, wen gayam. Nalpas mo ka din, di paparamid ko kan ka? Wen, sir. Iso da ito yung kargang iti envelope. Sige. Irwar mo nga rod, taka sa pula da kita. Daddy, awan ka diti madmadlaw yo? Kas kumaiti, anya, anak ko. Kasla close mo't ni mami kanti driver tayo. Unay lagi din dahi tangay pagbagam anak ko. May sa atawanan niyag trabaho ni Landon kada tayo. Awan pa'y mo't tinakita kadakas ngayon naramid na. Saan nyo lang nga mo, Daddy? Anya ti saan ko nga mo? Panagkunak. At da relasyon da mami kan manong Landon. Saan nyo ka di amadlaw? Anak, saan niya amin na makitkitam kat pudno? Kasano ngayon upudno nga da relasyon da, Daddy? Saan na mapasamak na ita anak ko? Dakkel ti respeto ni Landon kanyak. Kat mamatiak, asaan na maaramid na ita? Sige nga ro, Daddy. At dapay aramidak. Sige, anak ko. Manang Sara, saan ka di pa nagawid ni Claudia? Saan pa'y mat, sir? Anya nga min oras sa sinukon ni Landon? Itay pa'y alas 5 iti malam, sir. Alas 7 ni Tirabi. Kahit asawan na ita. 2 nga oras ang tinapalabas. Yung saan ta pa si Mangpat? Ne, sir. Napauli mo kayo matan. Adda ka din na ibalikas ko adi yun na gustuan. Awan manang. Awan malagip ko. Awan ka di text ni Ma'am Claudia kada kayo, sir. Awan mat. Mas dawak lang. 2 nga oras ang tinapalabas. Saan ta pa'y matasim Mangpat? Ang mga nunadadaulan tilukan da, sir. Siguro. Sige nga rod, sir, Dito'y kayo pa'y taagluto akpay iti pangrabyan tayo. Apay nga kayo lang, Claudia, Lando. Alas 9 ni Tirabi, Han? Nadadaulan kami ngamin, sir. Sapay nagbayag na repair. Apay nga rod adida kinawagan nga Diyak namin kaya at may disturbo kayo, sir. Ket, mano nga iti pinagpa-repair mo? Binayada ko, Han. Ayos nga rod, no kasta. Ala, sumrag kayo, tamangan tayon. Umuna kayo latan, sir. Ma'am, sumaruno akto untun madamdama. Saan ka kadya mabisin, Landon? Nagmerienda kami ngamin kan ni ma'am, sir. Sige nga rod, mapankan tulat na iji kusina. Na mabisin ka, ha? Owan, sir. Agyamanak. Awanan yaman na. Sikamat, Han. Agpalas kan. Aglalanglang tayo mga. Inalam mo din ti ulas kan tipungan mo, Han. Ape ka di? Ijayak sada sa maturog. Anya ko mati makagapo. Nalawa mo dito silid ta. Kayat ko nga rod ijay salas. Han,
Adda ka di parekot? Awan. Oh, apay nga rod amasapul pa ilaang amapan ka maturog iji salas. Kaya't kunti agina na, Christian. Saan ka kadi ama kay nana? No dito silid ta ti pagturugam? Nagadulakit din ay asal saludsudem si ka Christian. Han, umay kakit din ta maturog ta. Ije nga rod salas ti pagturugak kunakmet. Ala, siyak nga rod din ti maturog iji salas. Sikan ti maturog dito silid ta. Saanen? Ditakan. Kaya't kunti agina na. Saan ka kumamat akasta? Han! Han! Hari mo arin. Hindi na ko na kaskaso. Daddy, mabaling ka da kasarita ka? May papanitan niya, anak ko. May papan ka da, mami. Kanti driver tayo. Ha? Anya mananday ta, anak ko. Nakitak namin nga da inyawat ni mami ang kwarta ka ni Manong Landon, Daddy. Kwarta? Saan lang namin sana nakitak ti kasta? Namin adon Apay nga inikan ni Claudia ni Landon iti kwarta. Katsyak mo timangmang tad iti sweldo ni Landon. Daddy, napaulimag ka? Kuha anak ko. Amangan no, sweldo day dyan ni Landon. Iso kay nyawat ni mamim. Apay, mamin ano nga ang sweldo ti driver tayo iti may sa bulan? Mamitlo? Mamin upat? Kasjay, Daddy? Kuha. Amangan no, jay bonus na. Binulan ka di nga da bonus na? No. Ada siguro impaw it ni mamim kun kuha na, anak ko. Nga ta? Daddy, ibagak da ito eh. Nakitak pa'y ngamin nga inagkan ni mami day siya driver tayo. Italaang nga ibagak kada kayo. Taaga makak ngamin, amangan no agaba kayo kan ni mami. Kunakit di ano napan kayon ijay office yo, sir. Saan manang? Aginanak pa'y. Manang Sara, at ako masaludsudak kada kayo. Kaya't pangasiyo ko man. Tasong batan dakitipod no. May papan itian niya, sir. At ka di madmadlo mo iti asawag. Kan iti driver me. Kas kumaitian niya, sir. Pangasi manang. Ibagam kanyak tipod no. Narigat nga minti agsao, sir. Diyak kaya ti makibiyang iti parikot yo. Gapo tababa unanak laang dito eh. Uray no may saka ababaunan manang. Amok at akil ti maitulong mo kanya kita. Amok nga damom. Ngam di mo laang kaya tagsao. Di ka madanagan manang. Saan ka mairaman iti parikot mi nga kasawa? Kinapod no na, sir. Please, manang. Ibagamon tipod no kanyak. Kinapod no na, sir. Namin anon anak itak asimrot ni Ma'am Claudia ijay silad ti driver yo. Saan lanam na minsan? No di ka tunggal awan ka. No kasta nga rod. Pudno timbaga dagiti anak ko. At milagro nga aramidin da iti asawa ka. Naimbag ta simmangpet kayo na to. Apay ka di, sir. Adanas ka na pagsaritaan may iti asawak. Kat si kamot Landon. Rogyam matantag kararag. Anyat kaya't yu asawan, sir. Aging titi ka pa lang, Landon. Sir. Christian, anya ka di mananday tang ibagbagam? Ada ka di parikot? May sakamot, Claudia! Saan ka maaawatan, Christian? Ijay silid ti pagsaritaan ta! Umaykan! Agpudno ka kanya, Claudia.
adda ka di relasyon nyo iti dayjay alandon. Anya ka di mananday ta nga ibagbagam, Christian. Aglibak ka pailaan? Awan amok iti ibagbagam. Sigurado ka kadi nga awan? Ha? Ibagam ti imak. Masaksak ito, nak. No awan relasyon nyo. Anyat kayat asawan day ti aladawan? Ha? Oh! Apay adi ka makasungbat? Mingmingam anaim bagdag iti aladawan, Claudia! Juan, adda relasyon mi ka ni Landon. Oh. Anya, naragsakan, ha? Agpampanunot ka kadi, Claudia. Dadagkilin dagitan nakta. Apay amarami di mo pailaan ti kastoy, ha? Apay adi na dahil mo ti pamilya ta! Masikuga kon, Christian. Kat ni Landon ti ama ti sikog ko. Aniya? Itatanaam mo amon ti pudno. Naragsak ka din, ha? Agpampanunot ka kadi, Claudia. Kasanon, no kwarta laeng ti kayat nakin ka. Ay ayatan nak ni Landon. Kat pangaasim ko ma. Waya-wayaan na kamin. Kasanon dagiti anak ta, Claudia. Di mo ka di mapanunot ay ta? Dadakkelan dagiti anak ta. Addan panunot da, Christian. Nalpasan ti pangadeng ko. Pumanaw kamin kani Landon iti daytoy abalay. Talo at awanan tinapalabas, ngem aging gaita, saan pa anagkid daw iti pamakawan ti asawak. Kat damag ko akanayon asaktan ni Landon, tunggal mabartak daytoy. Alakastan, kat agyaman nakiting kay panangidrama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Christian. Agyaman nakpagam Christian, iti daytoy pakasaritaam. Una yun ti asawak, tadi na pinanunot ti pamilyayo. Ang amanyangay, kanayon matgayam asaktan ti simurutan na alalaki. Ket bareng iti dayta mapaspasaran na, ket agnakam, ket makamiris, ket agsubli kada kayo a pamilyana. Sapay ko matakasta, tapara kanyak, nasaysaya at matlaeng, numabukal ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Christian, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Sound effects, June Rebutazo. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musical scoring, Dante Martinez. Kanitimat direksyon, Virgie Patlay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.